Sayang do su ta miyah cakang hini kana kida hiya, ni klaun ta balay uri, saw kari ta rudan hini klalaq, kari ta Truku uri, mhapa ungat uri msa ha, wada dana si, dana ta patas 11 hini suni ka. Quri cakang hini o, niqan ka tgsa hini, suxan o, dbi saw mtrul kawas 11 siida o, mniyah quri saw tgbilaq ptasan cakang ni, ga miyah cmisa suxan ha, 黃慧玲 hini ga. Ni sayang do ga mniq tgpaw ptasan quri saw qita 雲林 hi sayang ka hiya da hiya ga. Ni hiya ga poda saw kari ego ni aji do nrisaw patas hini sayang ni qabi gnkla na saw ni uda ha. Mani ki do sayang do ida poda saw tgmataru qita saw ptasan daqi hini sayang ni quri cakang hini ga. Poda na saw nrisaw patas ni gisu spat ka gisu na smluun patas hini sayang o. Niqan ka poda kari Romaji, niqan ka poda kari ego hini sayang uri ni, tai saw balay bi poda na laqi ni pkla saw ga huya saw ka ndaan alang hini sayang ni pklaun ka babaw dxgal knkla kndsan ita rudan. 你知道嗎？主持人，你最開心換到哪一個？ Tnpasan 黃慧玲 ni o, ga mniq 雲林科技大學 ka sayang ha. Yasa brah mtrul kawas siida o mniyah skangki hini hay, miyah cmisa kana laqi cakang hini tgbilaq ptasan ga. Ni siida o ita niqan ka lungan na. Ni laqi hini sayang nasi saw poda na ka ndaan rudan ha suxan ni, daha na smluun quri saw nrisaw patas hini sayang o. Naki ka malu balay sa ni sayang do uda mthuq da ha. Ni patas nrisaw patas hini sayang o, poda saw kari Romaji, niqan ka kari ego uri o. Ni daha ka kari isu daha da mrisaw patas hini sayang. Ni o, ndaan nanaq saw daan kmuluy laqi kana kiya ptasan hini ga? 我們很少去台北市嘛，然後而且那個台北市又是很大的都市，然後我們就去那邊做交流，然後在這做交流的過程，就是我們都很開心，因為我們學到了很多事物，而且在台北我們也看到跟這鄉下不一樣的風景。 他是在講說有一位那個媽媽，她就到山上採竹子，一個小女孩，她就在找她的媽媽，然後這也敘述說，那個原住民的文化就是會到那個山上採植物。 Tgbilaq ptasan cakang hini sayang o, ska hini lala balay ka tbgan da ha. Niqan ka sbirat, niqan ka rudux, niqan ka roro, ni gaciu ni, niqan duri o, mirit saw tbgan ga, ka daha psaan nrisaw patas kana o, ni kana daha ka tbgan hini sayang o, mlala balay o, ita kuxul bi laqi uri ha, ni poda saw ni mgaluk ni, niqan bi lnglungan daha ka laqi uri da poda saw nrisaw patas hini sayang ga? 竹筒飯，然後其實那個羊就偷偷地去拿了一根那些動物嘛，然後鴨因為嘴巴然後吃進去，然後卡住了，所以最後啊，薑媽媽看到這個畫面，然後她給他每個人一人一個，給他敲，然後給他們吃。 Jima tgmataru ptasan kana ka laqi cakang hini sayang tgbilaq ptasan ga. Tai saw msangay siida do ni gisu daha ngalan ka nrisaw patas hini sayang, wada ha qjun saw smalu kana uri da ha. Sayang do gisu poda saw ni daha kari, niqan ka Romaji, niqan ka kari ego hini sayang da ni, wada mhdu ka smalu patas, kari saw ungat ka pila smalu patas. 我們都看神話故事，那如果說用自己小朋友他自己的生活的故事，趣味的事情，就透過畫把它呈現出來。然後我們又加一些英文跟德魯固語，等於說它的功能就無限大了，無限大。 等於說它又是英語教材，又是母語教材。如果小孩子有個夢，那黃教授有一個夢，然後我們就一起來逐夢，讓他完成他的夢想。 Yasa ini ptuhu kana ka pila daha ni dhuq smalu aji do dhuq saw msa psasu kana siyo ptasan hini minaw, tgbilaq ptasan nah cakang hini sayang uri o, tai saw poda nanaq kari ta Truku, ni aji do quri saw ego hini sayang da ni, pkla kana babaw dxgal, ka huya sa ka knkla kndsan Truku, hmjil kari Miming Karaw.